Ni gago tumanyibuno msebwe wodi ya Kemera James Matinga ni gobane sokya skero wekirani ya magendro ana sensemeyo ana sagote bune mirobelie menabe getno koni kubuna mache ngotokare asensemeyo roboti ru asenchira yobekirano Omochando bwa mache ko base chinganga tieme chande ko base chinsemo ao imeagusi gati abo Kemera ward ime county ya Nyamira. Omuroberi bwa mache korwa sensemo yegetatu giagetabo gutia sensemo ao ime Kemera no muroberi yo chageta myaka etanete 20 ya maega oyo nyalite ko bakogosarika na gutena buna matukasugete amacha ya abeirega ase myaka menge korwa gachage tuno mo skeo kioma 2002 mpaka 2007 na intumune county ya karatwa chaka 2013 togacha amacha yakaba handed over gocha se county government togatema ko yakora renovation ntu atemeta ko rusia amacha nderi ogaro egera so go jetangima lakini omo contractor ya etwe kola kananga akamosinya lakini eri chipara je gore tuma bagatamba akene chipipe kurweri ngurunji chetiko bekwa chisaine kirarosi amacha aya aikira abantu bakemera abasamu na batagete nonye nabo nigo mo MCA Kemera ward James Matinga achakire kubeka chinchira chia bene cyoko bokyo muroberi oyura akonye kurusia amache korwa sensoko goikase tangiene na korandi wase chichiro chiskuru ne chinsemo chinde chia Kemera nigo twachire na ba engineer bakurwa se department ya mache asogo cha kuligereria e project ya macha ya kurgetabo na ndagenda Kemera amacha ya ntoteta sobugango achake gutumeka ase chiro ya Kemera n'abamenyi ba Kemera na baro banyora amachaya asengencho ari amacha ari are Kemera asandare chinsoko asengencho bamenyi bwa beiro bonge nechichocha abere chinyinge macha ataka bamaya abantu ba minto ase kenyoleke kiagetabo na Kemera ito yonsipi tulenda amachaya eserikali yanchire gotoroiseria etutagetenga mwesimi watokonya yakore renovation tubeke chipipe chirikia chiabunete ne tractor ne bintu binde byabere samache ne megoko angolengeria abobisa batari rora ba engineer megokeria makara batia bekwa ma egera macha achake gokonya abantu baito ba Kemera ne market akonye skuru ya ikonge buna konyora gokonya ne skuru chinde chinge buna Kemera academy pamoja ne Kerubo asahol gwetera ase budget yo mwako ya Nyamira nigo Matinga egereiro murobero yugo siruke boikiranu ase ngencho nigo ra konye gokiana ni omochando bwa mache na gosiro bochenu ime ya Kemera ntotagete torra macha aya toyamenta chinguru ase chibesa twabege torra ase financial yeye ya 2023-2024 chibesa icho chiche chirosia macha aya aruga egera safu Kemera igonta gete gosaba eserikali yetu ya Nyamira nga amachaya na arago safu Kemera town yeto moro jobune genda te gokina ngo basabande nga moje muri geria machaya asiba chitu abegete na ndonye nchiko isana to bege chinde egera chiro sia machaya aisane agosabwa abantu ba Kemera ko reporter ya Ndizi TV korwa sekenyoro kia getabo Kemera ward ebunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira area tariane Ndemo Steven